Nyob zoo na, rov qab los ntsib nej dua sij hawm tshiab os. Los txog tsev ces kuj yuav lab lub txiv lawm ces los tes lub txiv no rau me nyuam noj na. Los pog. Me nyuam ces tos tshaj plaws li. Wb pw Nam Tsawb nkawd. Koj niag Tsawb. Txiv, txiv, ua nyiam yog hais txiv nplai zaj, Hmoob hu txiv nplai zaj. Ntse, yuav los muab cov txiv no phua noj na. Nkawd nyob pog. Kuv tus ntxhais me ces maj tiag tiag. Nyob kawg. Tsis tau. Ntog phua ntawd. Kuv thaij ntog phua. Los na, los nrog peb noj txiv ua ke os. Yeej siav siav li ntawd pog, noj ces noj. Yeej siav li ntawd. Es siav ntawm ntoo. Muab khiav nplais kuv tus me ntxhais maj dhau li. Khaws nkaus ib nplais mas yog. Noj tshais thab mam los. Muab faib lawm ib leeg nplais kom lawv. Me nyuam ces cia siab tiag tiag na, nam noog ces xav raws yog cov txiv no rau noj xwb. Ai hab phauj ntxawm nkawd mus, mus txiav qhaub npev. Ua ib leeg ib nplais. Ua ib leeg ib nplais. Nqa los nrog peb noj ke na, ntxim qab kawg li os. Kuv tus Mas Yaj cas ua. Muab ib nplais rau pog. Muab ib nplais kuv thiab. Tam sim no ces kuv kuj los muab tus ntses no tseev na, los kuv kuj yuav lawv tus ntses no los ces muab tseev cia kuv txiv kuj tsis nyob ces kuj tseev rau es txiv tsis nyob ne, los txog txiv tsis nyob ces muab tseev cia ib tug. No loj kawg kiag thiab no na. Loj kawg tus no ob lus tawm na. Qab heev na, cov no cov ntses daj tav na. Nplai loj nkaus peb nti. Nplai loj nkaus ob nti, ob nti ntau. Ob nti. Nplai loj kawg. Laiv, luaj. Peb kuv tus niam tsev muab tus ntses ua das peb noj na, ua no na. Los nag tas zog li. Cov ntses luaj no thiab cov luaj no ces lub qhov kuj lug li. Wb mus xos lab, wb loj tau ob tug los ces txiv Yam Kub ces thov kiag txiv Yam Kub pais cev tes ib zaug kov xwb. Yog mus qov tsis tshau li na, nqis tes dlua ces yawg tsis tshau yawg txhais li ntag. Mus txhom cov ntses luaj no thiab. Cawv tub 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 plas, cawv tub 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 plas, yawg es tsis paub hais, tsis kam tawm li ntag yawg. Ua laib muaj 20 30 tus. Cov luaj no, cov luaj no. Koj tus pas ntev koj nrhe nuv tus luaj li ntawm niam tij nkawd pob. Hais, coj los tshoov tej koj kom sib zaws ib yim khuab los khuab ces os. Tseev laib kiag na. Muab tseev laib kiag no lawm. Ces peb sib caum sib coj mus saib seb kuv tus niam tsev muab tus ntses no ua cas rau peb noj na. Ua li cas los yeej qab na, ntses thab maj xaj, ntses dej pas khwj ib yam ntawd, pas tauv ntawd nws yog ntses dej loj ces ua cas los yeej qab, nej txawm hau xwb los yeej qab na. Xwb no kuv nyiam mas hau xwb na, lub taub hau no, kuv mam ib leeg noj xwb na. Kuv tus niam tsev nws muab txhoov kiag no na. Tsis phua li. Tsis phua li. Pob phab, pob phab. Pob phab thiaj siav tau. Khiav, khiav me ntxhais na. Tus ntxhais me ces twb npaj los noj na. Ne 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 ne, thaj pob luaj li koj na, los pub puag koj. Los pub puag koj seb, los pub puag koj tus nkauj ntxawm seb los. Los pub puag koj tus nkauj ntxawm ntxhais me seb. Thov kom twb daig loj tsawv hau thiaj qab. Ntshiv tshaj plaws na. Kuv tus Maiv Yaj na yom. Mov, mov na. Nqaij ntshiv tshaj plaws li na. Zoo qab tiag li os. Ntxim qab na. Tis koj txhob muab txhoov rau dig, noj. Tus no twb 50, ib lus 50 pog, muaj kawg. Tus no ob lus tawm. Puas phab. Kuj yuav npaj los noj su no na, tiam sis mas los txog ces kuv txiv kuj pais xauj liaj thiab txiv tsis nyob thiab ces khi tsaus ntuj txiv los tso mam li muab ua peb noj. Koj khi ntxhais, koj kuv puas no. Twb zoo no puas ntawd. Tau txhob pub rau txiv. Puas tas. Lab kiag no na, tib tag xov xov qab ntxim qab xwb lawm. Muab mos ntev xwb. Tsis tau. Hnub no mus xyuas ob tug yij los, kuj muab ob pob su los rau wb na, los txog tsev wb muab rau noj su na. Twb no twb qaib xiav nqaij os, xiav tsis heev tab sis twb no yog qaib xiav nqaij lawm na, pob txha dub na. Twb no twb neeg xis xis na, twb no na. Nplaig yeej dub. Yog tsis muaj nkauj muaj muam ces yeej tsis muaj tej no li na. Yog nkauj muam nyob tom tab laj thiab ces yeej tsis tau su na, tab sis mas muaj nkauj muaj muam, nws kuj ntim ib leeg ib pob su rau wb na. Los na, sawv daws los peb noj ua ke os. Ntim qab tas zog na, tej laus hais tias nqaij qaib txias no tab sis mas No ces noj mam muab. Los na, los peb noj ua ke os. Qab thab cov tawv qaib no na. Koj tsis noj mov? Es tus tshiab tus tab. Tus no qab tshaj plaws na, kuv noj kiag qhov no na. Cov nqaij qaib no ntxim qab tshaj plaws. Peb noj mov ke ces koj noj taub hau los noj ko taw. Los koj ua taub hau ko taw. Noj qhov ntsis xwb. Kwv yug ces noj qhov ntsis tab sis mas noj no tsis txog. Los peb sawv daws noj na. Los peb noj mov ua ke, noj su ua ke na. Ntuj los los nag, ntuj tsaus tsaus tas zog. Li ntawd na, tam sim no ces kuj noj mov tag lawm thiab. Yuav los ntsib nej li no xwb os, ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus. Nej tseem muab sij hawm muab nuj nqis los caw kuv thaum pib txog thaum xaus no thiab na. Mam sib ntsib dua.